Hai ripengrang, na·simang sakantiko ia gitalgipa video-ni rimchaksotaia. Da·alde an·chingde dingtangmancha dakgrikgen, su·grikgen, saigrikgen, manenggrikgen, ingrikgen, sawa sawa amamo jekai Ukraine ming Russia-ni dakgrika gita an·ching da·alde dakgrik chichiataina. Ekenba sawa sawa angna support ka·a, an·chingde da·alde dol dakenmo ia bobilrang ming. Nakenba an·chingde da·alde dingtangmancha da·alde dakgrike rogen, ne. Dakgrikna, su·grikna, ingrikna re·bajaro, anga na·simangna tol·atasa. Asole re·anggipa somoio Grenal Marakko police-rangsa jokata, Isol jokatja ingipa saksa post ka·gipani gimin anga talatachim ua video, uno adita sak manderang video-ko angni talatako bol·e nigija, maiko talata, majako talata, maiko agana uako matchote nigija, niglotari, napklotari, negative comment ka·e katanggiparangna da·alde anga reply-kosa ra·baengaro. Negative comment ka·genchim ong·oba, dingtangmancha angko personal agangipa, saigipani giminde anga uarangkode ra·napja, aroba namname jerangan angni talatako matchote knatime ra·a, nakenba nama nama comment-rangkoba ra·naptaija. Je manderangan negative comment ka·a, ua negative comment ka·giparangoni je uikugijagipa, ma·sikugijagiparangna taldapatna, agandapatna, ma·sidapatna, namgipa comment kakketkosa ra·baa. Nakenba ia negative comment ka·giparangkoba anga bi·sa rimitpila. Nakenba saoba ua video-ko nikujagenchim ong·ode, anga ia description-o link on·atenga, nakenba napangenba nibo, nakenba anga maiko aganachim, anga maiko talatachim, na·simang knatime ra·na gita man·gen, indiba matchote nibo unosa ma·sigen, angni talatako. Anga na·simangna ia sakantini comment ka·gipako mande bimung gimikkon aro katta gimikkon na·simangna mesok jojolatenba aganchakatgenne. Anga iarangna dingtang dingtang bang·a kattarangchi aganchakata nangjawa. Anga katta mingsa mingsachisan anga aganchakataigen. Unon jerangan ma·sichakaode ma·sichakaigen. Indiba ma·sichakgijagipade ming hajal gape, lak gape, katta dingtang dingtangchi talatgenchim ong·oba, aganatgenchim ong·oba, ian ma·sichakgijagipade ma·sichakjawamo. Unigimin, da·alde an·chingde ia dake negative comment ka·giparangko maneng joljolaigen. An·ching da·alde dokjoljolaigen. Da·alde an·chingde su·joljolaigen mo. Unigimin anga, na·simang gimikan niangbo, sawa maidake comment ka·a, sawa maidake aganata. Aro maidake ia comment-rangara sakgipinna cholitaia, na·simangba nikangna gita man·gen mo. Nakenba na·simangna agre bel·belsoka, joljol bisingni comment-ko na·simangna joljol mesok jolataigenok mo. Da·alde chingni niangbojok, iara Ronaldo Raba. Ronaldo Rabani kattara maike aganatana. A·gilsako pap bang·batgipa na·a jarasa. Gimikni toroman apsan Nokgipa Isolkosa mania. A·gilsako Isolra saksasanba. Jara nang·nade a·gilsako Isol sakchiking dongama nang·nade? Ronaldo Raba. Nakenba pap bang·batgipanaro angara. Beben angade papde bang·a, nakpile bang·aro papde mo. Maina angade a·gilsakni mande ong·anigimin papde dakaia. Nakpa aro channa amsokpilja. Indiba iarangna anga Isol sakchiking dongama nang·nade ingipanaba intangosa anga aganataigenok. Nakenba an·ching da·ode gipinona re·angskanamo, sakgipinni comment-ona. Da·ode ian an·ching Simsimchi Marakni comment-ko niangskagnokmo. Na·simangba niangbo ia. De na·songnara Isolara barita sak donga dakode? Simsimchi Marak, na·aba intangona niangbo na·a ia video-ko niangode, Simsimchi Marak, na Isolara baita sak donga ingipamo. Da·ode an·ching Pringseng Chisim, Pringseng Chisim gipani comment-ko da·ode niangskagnokmo. Isolara ba·rima baita sak donga inenba sing·ajok. Isolara ba·rima baita sak donga inenba sing·atenga. Da·ode an·ching gipinona re·angtaignok, intangosa reply demo. Da·ode an·ching NETV-ni comment ka·gipako niskagnok. Da·ode iara NETV-ra maike comment ka·atana. Mai Isolde saksasan, Isolni depante Jisu aro Jisuko bebe ra·gipasa Pagipa Isolni dakchakako aro je nama nama Nokgipao bi·osa man·gen. Bon·e porajawaha, iara tong·sade namaro niba bini kattaba. Indiba ia tong·sa first-gipa, Isolde saksanggipani giminsa anga ra·baenga. Unigimin da·ode an·ching gipinona sakgipinni comment-ko niangtaignokmo. Da·ode an·ching sani comment-ko nigen da·ode, Marak Channel gipaniko an·ching da·ode nianggen. Ian bia bata biming bide comment ka·achim, indiba anga uarangkode, gipinrangkode ra·napja, maina personal angkosa manengata, unigimin anga uarangkode ra·napja, indiba iano minggniko na·simangna mesokdimatenga. Da·ode iano skanggipa bini nike comment ka·gipara, ong·tektekja nang·ni aganaba, darang Christianrangba Miteko Isol ine aganja, tol·e. Node video tarinabe knadika. Ian Marak channel Marak. Ekanba iano ong·tektekjana angni video tarigipara, angni talatara tol·esa talatanamo. Maina ia mandede videoko matchotenija, almina napgolotari katanggipasaro. Nekenba, aro ka·mao maike aganatan niangtaina. Isolkon ma·sikuja papi norokoba biap man·jawa. Nang·ni aganakoba knadika. Isolara ge·gni ge·gittam dongama? Aro gipinkode poraiatjawahamo. Isolara ge·gni ge·gittam dongama? Gipamo. Aro nekenba, da·ode an·ching gipin comment-ona re·angskagnok. Da·ode an·ching sani comment-ko nianggen, da·ode ian me·chik, iara Aliciano Florence Koksi Sangma, gipin comment ka·ata da·ode nianggenmo. Da·ode iara maike comment ka·ata Aliciano Florence Koksi Sangmara. Muksul jol·a aganako nameba ma·sija, poetry mingengama, mai dakengama, Isolra chongipa dal·gipa, ge·gni dongama, knanaba sikja namo. Angni agana namjong·ode, nek da·ode object ka·atboko dang mitela anga an·tangko taridapna gita man·amo. Indiba, ia Isolara dal·gipa chongipa dongama ingipaba dingtangosa answer-de man·gen mo gimikan. Da·ode anga ia negative comment ka·giparangna aganchakgnok, reply ka·gnok, nakenba pil·sara iarangkoba anga namen miteljok, maina ma·sikugijagiparangna, uikugijagiparangna, ma·siatna, talatna man·anigimin, gamchatanigimin mo. Iano sawa sawa donga, na·simang knatime ra·angbo, na·simang Isol baita sak donga, Isolara ba·rima baita sak donga ingiparang na·simang ma·sina man·gen. Iano sawa sawa donga, Ronaldo Raba, na·simangni bimung joljol mesoknimo. Ronaldo Raba, aro Simsimchi Marak, aro Pringseng Chisim, Pringseng Chisim, aro Any TV, aro Marak Channel, Marak Channel, Marak Channel. Nakenba Aliciano Florence Koksi Sangma. Iarangmo baita sak donga. One, two, three, four, five, six. Aro ge·dok batachim, apsan katta urangba bon·en apsan katta unigimin anga bang·e ra·ja. Unigimin apsan kattamo, unigimin anga da·ode iarangna talatan, uarangnaba talataming apsan naigenok. Da·ode iarangna reply ka·a baksa an·chingde jegrikataigen, ingrikataigen, dogrikataigen mo. Mainanoba namgijagipa mandekode dokachi, saiachi, manengachiba namatna man·ana. Aroba gonggigipa ramako re·anggenchim ong·ode, uako dokachi, manengachi, saiachi, inachi, sronga ramako re·atna man·anamo. Nigimin pil·sara iarangkoba angade mitele nika. Aro ma·sikugijarangko ma·siatna man·anigimin. Da·ode na·simang knatimbo, maidake Isolara baita sak ba·rima donga ingipa, Isolara dal·gipa chongipa ge·gni ge·gittam dongama, Isolara baita sak chikking dongama ingiparang. Da·ode na·simangara knajama, ma na·simangara sastrokon jangsaba badale nijama, ma pamong reverend-rangni skiako na·simangara jangsaba knasrangjamamo. Da·ode anga na·simangna bang·e aganatjawa, aro sakantina anga na·simangna sakprakprakna anga reply ka·jaenga, neba ka·dimataenjok, uan apsan aiamo, miksongara apsan aijokona. Anga na·simangna ianigimin reply ka·atengon, anga na·simangna sastronigimin talatna, pamong ong·e, reverend ong·ede re·bajaenga, indimaba jeko an·tang ma·sipaa, nake ma·sikugijagiparangna anga talatengasane. Da·ode anga katta mingsachi ian aganatenga, ia sakantinamo. Da·ode Ijip a·songoniko Israel jatko Mose Kanan a·songona dilongkataha. Unon Mose Ijiponiko Israel jatko dilongkaton Kanan a·songona sokgija rama tongsaon biaba janggi galaha. Kanan a·songko niwatari janggi galaha. Mose siani ja·mano rama tongsaoniko Kanan a·songona soke Joshua dilangskajokne. Joshua re·dilanga. Da·ode Joshua re·dilangenba Kanan a·songona sokeaha. Unon bia maiko sing·a? An·tangni dilanggipa manderango, Israel jatrango, Kanan a·songona sokangani ja·manmo. Na·simangara da·ora badia Isolko manigen, ine sing·akonba. Badia Isolko manigen, ma·gittamrangni manigipa Isolko manipilgenma, ma ua chinalsao donggipa Isolko, ma chingni Jehoba Gitelko, inba Israel jato sing·abamo. Unigimin Israel jatrangba bimang dake olakkigipa, gipin Isolko olakkigipa ong·achim, Aro Kanan a·songona sokangani ja·manba dingtang dingtang isolrangko bisongba olakkitaina gita am·aia. Uni gimin na·simang je Isolkoba manibo, anga aro angni nokde Gitel Jehovahon manigen. Aro anga an·tangmanchade man·jawa Gitel Jisu nang·ko watnade, inggipa kattamo. Aro na·simang an·tangtangba ia gitko ring·a dakenggenchimba ring·ade, ring·telenggen ma·sia. Indiba ring·asa ring·aia, git ong·onasa ring·aia na·simang, uni miksongani, uni meaning-rangkode ma·sijamo. Tade na·simang uiaha Isol a·gilsako bang·a inenba Sastrorango na·simang Sastro changsamai poraiode na·simang ma·sigenba, nikgenba. Aro na·a Sastro poraijagenchim ong·oba, Sastro badaljagenchim ong·oba, changsaba gilja re·srangjama na·simangara. An·tangba giljani gisikde nangja, nangade niba an·tangba papi mandemo. Indiba iarangkode ma·siaro. Uni giminsa na·simangnaba talatenga. Na·a an·tang Sastro poraijagenchim ong·oba, na·a an·tang Bible-ni gimin study ka·jagenchim ong·oba, na·simang ua program-rango, sobharango, maibarangode pamongrangni, reverend-rangni skiako na·simang knaengenba. Bas, na·simang giljaba re·jabo, program-ba re·jabo, indiba an·chingni ramram school-rango poraienggipa, college-rango poraienggipaon dingtang dingtang isolrangni gimin janapa. Indide Isolara saksanma a·gilsako. Isolde bang·pret nakle bang·pret, ne? Indiba na·asa badia Isolko manigen, uasan ong·aia. Beben a·gilsakode Isolde nakpile bang·a, indimaba sal jako dakgipa, a·gilsakko ong·atgipa, an·chingni Isolde saksa bebesan ong·a, an·chingnaba saksa Isol donga. Beben saobanachim Pagipa aro Degipa Jisu Kristo inenbamo. Beben an·ching a·gilsakko gimikko ong·atna man·gipa, mandeko janggi jokatna man·gipa, ba gimikko dakna man·gipa, ua gipin isolrangni Isol, uade an·chingni Isolde, ua gipinrangni isolniba Isol ne. Aroba gipinrangni gitelrangniba Gitel, an·chingni Gitelde. Uni gimin, an·chingni Gitelara, an·chingni Isolara, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipa donganamo, beben. Donga, iasan an·chingode. Indiba angara iani gimin na·simangna talatja, indiba Isolna ai chonako jakkalani giminsa na·simangna anga talata, uano Isol rokomgni donganenba. Na·simang nikgenba, Songsarekrangba chingni Isol donganako na·simang knagen. Aro Hindurangba chingni Isol donganako na·simang knagen. Ba Buddhism-rangba chingni Isol donga. Uandake Jainism-rangba chingni Isol donga, an·ching Kristianrangba chingni Isol donga inenba aganako knagenba, aroba lekkarango seako na·simang nikgen, ma niksrangja na·simangara. Iarangni gimin na·simang ma·sina ja·manchakgenchim ong·ode na·a maiko nang·ni jonggipana, nang·ni nogipana, ba nang·ni dedrangna na·a maiko skie, maiko agane na·a ma·siatgen. Uni gimin jerangan ma·sigijana, angasan ong·ja, jerangan ma·sigijana, uiatenga, skie on·atenga, agan talate on·atenga, ua nakbarangkode matchote knatime ra·bo, maiko aganenga, maini gimin talatenga, na·a an·tang uigijakoba na·a uirikna man·gen, nang·ni ma·sikugijako, nang·ni ma·sina nanggiparangko na·a ma·sirikna gita man·gen. Uni gimin na·a sakantini indake talatgiparangko na·simang alimla nigolatari knatimgija, maiko agana, majako dakako na·a knatimgija, nigolatari negative comment ka·e katgenchim ong·ode, chingnade maming loss dongja, chingnade maming effect ong·ja. Na·song an·tangtangsa jringjrotna ma·siani dongjawa nang·ni taningo. Uni gimin nang·ni ma·sina nangkuenggiparangkode knatime ra·bo. Uni gimin na·simang indakgiparangna chinga angasan ong·ja jeba, na·simang gita dakgiparangnade agane on·atjaenga, talatjaenga. Indioba na·a nina sikjagenchim ong·ode nigija katangbo, video-ko nina nangjamo. Indiba jerangan nienba ma·sigijako knatime ra·enga, dakenba ma·sienga, uina gita an·tangtangni ma·sigijako, uigijako uina gita nienga, uarangnasa aganatenga. Uni gimin skie on·atenga, je dakgipa video-ko on·atenga. Dakenba ripengrang, na·simang sakantiko, nisogipa sakantiko mitela. Da·alde anga ian Isol baita sak donga, ba·rima baita sak donga, Isolara baita ge·gni ge·gittam dongama, sak 10 dongama, inggiparangnasa Isolni dingtang dingtang Isolrangni giminsa talata. Indiba anga da·alde ian pamong reverend dakede re·baja. Maina angaba ma·sigipa ong·pajamo. Indiba an·tang jeko uipa uakosan talata. Uni gimin nisogipa sakantikon mitela, indake ge·gipin ba minggipin video-ko nisoskana sakantikon. Bye bye.